e la loro samba. Il gruppo della Predanza, Primero el Corazón, questo è il loro team.